Semasun ni anak do purnami, permen nami. Diwa ini di lo kamu tiki, do tiki nargai. Jumur mau kau mulai to kami ni mulai tegurang ba di haroro muna di pada tika butima. Amat taraja inat sori pada. Suasana ma situan natorop. Jong do hami di som. Keluarga ni perjahitan. Boru bere rap do to di bangarna adong di foto do boruna. Adorok sebang hidup kami amang teraja, amang inang sorry pada terterami, jumolo mahami, madok mola te gorang tua muna di siala haroro muna, tungpe adong di son di berka muna mong inamorai, raja nami, mangido kami, dang na ala ni sinadong nami, alai dalan nami dong mangido, pita nami tomata nomor 2 dewata, anggiat di anak kami do puru nami. Dapat Jepang nana luluan na tu akare nangro asa rumah tangga na hasil rumah tangga si turun tujuan naro terlumu di jalan itu atas situ anak situ boruon ala amata nomor 2 de bataro situ pasalu nasanadok amang perdor perkoci lalu tu amata nomor 2 de bata. Lihat mamang perkuci, lalu damang mazo tu situan natorop, nalihat nalulu. Gabe ma amang, asa marmula inna gabe marmula horas, padang madami kodang mula padung matu sopa. Maulate mamang perkeci tekas jalan di berkodo perjongjong nama dia berada di
te mamang permusik ngadaduan. Ari nami do kena marhamarang ke gabi anu ngata kasami marsipoluluan. Ibi amang permusik kami. Laeng kalian mahami. Lau anggiat lihat gabi, lihat horas. Tuau anak kami do permen nami on las disemahami marmeme anggiat marmeme anak on.
nabot nak kaliluan nak kato akarin ng ro. Tungsong anipi hata nabuhi terpasat nami. Hata mandok malate tuhamu buru nami dohot akalay nami. Ba sa ito hatta man napasauton akan nasinakaban na karohata to akarin ng ro. Alay mangini do pihamin na adorok sa salo asan ati ba ang dohon muna buru nami. Ang dohon muna buru nami manangla nami. Upasa tayo pertikin at tuha muna. Ngabe. Ora. Rajay. Gabi emang.
pasama tuamu razai hula-hula nam surasoy atupa. Di boru nami boru tasoi nadong hula potami di dua to. Boru tasoi. Boru. Mok mahumato ni tu pas nama hamuna. Asa honokku masongo ni rok ni situ tua. Asa firma foki bahul-bahul patalonga. Firma to deni hamuna pamoron nami. Luju-luju dalan ni akka pangomongan. Matututulah. Bote amang ber. Maulate ma raja nami raja ihu. Mari kita sambut tepuk tangan kedua mempelai membawakan lagu Janji Suci. Tepuk tangannya sudah. Nasa tepuk tangan, awas, kasih dompet, buka dompet. Buka minimal 1 juta. Kalau tidak memberikan koceknya buat kedua mempelai. Jangan katakan hutasoit kalau tidak mau. Isenaro dapotan pasu-pasu. Daun mas. Mari janji kita ulang yuk. Tuhan mah,
Masih dilanjutkan, semua keluarga silahkan buka dompet masing-masing. Hasa adong manuhor Jepara. Lagu kedua, saya lagu tak. Dua holong bunga sada ya. Itu dihau lah ya itu. Bagian baru lah yang ngambil uangnya.
Prospekta untuk tahun ini di Siborong-borong. Suaranya ternyata keren. Dikasih satu lagu lagi nggak? Masih mau nggak? Udah tiap-tiap gue itu sebelumnya. Dohon kailan namin. Marhitay huwag kami doon di son. Idalas. Deke sudu-dudu. Deke security. Ang dia matidulan na daw na to. Las rohan ibadah mo. Las rohan tabi mo na. Tujuan na daw ilaw mo na. Saudura kamu dulu. Saudura tu teruan. Asa na hunok kuma. Songon nilok ni security. Asa bako do nama satu dulu nama rupiah. Horas mahamuna pamuron namin na Badalo. Tugad dela di habis lalu dapat. Dia mau mana nabi jodoh masih dalam kita asal dalam kita mau kosong ida di dalamnya unang belinya Di hamu pahapuku. Dadama tulang non pahapuku sini. Oma tulang silewada. Jadi pahapuku. Mana bupe semenon sudi dikeko tulang pahapuku. Melihat na di bata ada muda. Di siaran nafsukok ina matalo. Pasok-pasok pardongan pasar itu karena siapa jual itu apa. Jadi roro kami ison tulang makalakson laos mabuan ima idalas do deke sudurunur deke dio. Pasti itu nak kapal cukup anggona masuk-masuk matanya di Dakaro atau maupun song ni be di harus sekolah nami ina Badalo pas-pas pardongan pasar itu kami di sana kosong di apa. Sayang dia ma songon hakan sih dua dengan nami itu kamu na bali gama bagabe tinut dalam sidaruan hari mu nama papuk kurot to papuk kupajedan gabe asal kalau mahamu masih paulo loloan itu songon mau nama papuk sulit terkekuatan apalagi ketika seorang di Wereku di Buruku nomor Jalo pas-pas perbagasan sen bagas jore ngariti naposonan nakit jalan atalas soni takas bibir kamu hami tulango dotoinang sebajuta nasian narunggu omma hami kita para guraket kami alai ada mula di utara madosa jalani buat kami do deke sibudut si inum napio pagilon nami tutuatan nama hosei asa tujuan na pernidamu katujuan nyaro di pas-pas itu kamu itu si gabe dan ini udah kamu sinur karena penan untuk kasih kalau tunggu pengarap kamu saya tetap di pas-pas itu akan nulah di tanganmu soalnya ini naik dek kena terpesat kami ketulangmu bahwa ras mahami na pasar horas menang ekor kuna atau butina Dari dia mau amang pangulo di nami asa rawang urasa nami Jama burung deke simuduru duro aku niulah si godak rapuo muduru durana doho boruri hamu hato hamu nadili litiang dormu
haduli nunga di sok kami nuai anggi dolimuna di bagasat tikyon namar hamaranggi mahita rap napuna boru mahita di borut teh tugawin atau horasna mana sida nunga tunggurak kutalo hami haduli sinamo ni borut teh alai nunga tunggudang halawan na huway kami molo tuk songodia pian non nabui terpasahatami tuhamu na hahaduni nami las marohani badamu las marohani tordimu molo tupe mulai sedarion nagabe sisada boru hita molo arong ulau di boru tau ia hami di jolo hamuma di puri nami ia hamu di jolo hami ma di purimu sisada boru mahita tujuan nyario jadi naik pe hahaduli hupasahatami ma tuhamu sinamo ni boru tahun lasma rohani badamu lasma rohani tordimu butima gabi majalah horas tutu anggi duli di arena tiur di Botarion nunga takas gwering hami dulata apala sadarion macelas do rohata di pas-pasu Tuhan ulota tiur ari jala merlas di roha hodu hita di apala tikyon jala nunga takas huida hami jala huwereng hami di hararo muna anggi duli nami marga hota soit molo hami hahaduli munu marga si majuta ma jalani di pasah tahun tutu na tur ni burute na gudangi laos dilihat kamu di hami tong do wereng masai belga di pasah tahun tu hami hahaduli muna hami martangiak tuaruban di dewata anggia mak di pamasuk-masukan ni buruta do hotelata berenami apalagi tikyon saya di pasah tua ma di hamu pasu-pasu nai to aka arna yang ro asasi tubur ni pakak menna tu tubur orang tu si mamang alak kamu terlumui ma berenami do buruta up tu jolon naron tu si ma dapotan kapat samotan ma tu lasongoni ma di hita tutu namar hamaranggi marhiteon buruta asaron nai ma tu madulhon tu don nami songon tu tua balita baga yumena temadahun cedera ari tamaga bina hawarangi merhitehon nyobur tahun saya di pas-pas tua merita tujuan neron si gawe si horas-horas baguti masih dono nami batu anggi doli nak songoni ma nang di werekku do di burukku baru terlumobi molo hami ma amungmu markasi majutak molo memang kuboto hami baru tasoy do baru alayang kapala titik kiulanon takas ma botomu hami na tuamu na baru masih majuta ma panggap pami ho apalada titik yon nak tujulan ni areo baru songoni do pangiduan nami nak songoni to berekku bo berekku baru kotu bagas nami di onar gudah asawui hulek kami sawati mang napoda kana uli tu julan nareon jalani matangnya kami tu arupan di bata anggia matutu di berekro di boruku di pasah tua ma di hamuna pasu-pasu nai seologa wi hami buru seolo mamora tutuki naneng rosi pasah tahun Tuhan asa horas mahamu wire nami do boruku songoni manang hami tulangmu do amungmu dauruda songoni ma anggidoli hata nami hadoli muna bahoras mahita di pasu-pasu tua betima ma tu haduli nami baik di hami musik nau partusi Chico. Ni anak Mario, kenal
Dari nauli di bulan na ding ganon, naktakas na karing majalo pasu-pasu pardo. Kamu sa baga ipo to no? Ya nak Iya, kota. sa baga ipo to. Ima anakmu nang gabi hilakku, boruku nang gabi paromem. Sila ni gabi meruhut, mertutur, mertodong mah dari tikyop. Sila serohan nami itu di parsotan na kotaon pasaton na ma ulos pasama tuhamu. Alahamu do tutu. Na pangulihon anakmu naon hamudo na mga nuhat sinamoti di pangulihon na matung belga gudang huzal hami sinamon ni buru nami nak sinuha mo na ito mo lutuk tipis pinatarpay kami ulos ni muna nuain uang menarita direktor dimle doto ito da ang iya emak hinoron ni uloson dohot tapik tani ulot tadi parsoton ni paromemon asa mita mak diulos na pasatamion ulos ni daging ulos ni tod di mau di todo toilay satu tengkeng ngah usor matua tuga bena akapino parmuna asa gohan nama songon hata si tua asa bintang narum risto bunda sonok marsino danggo bulat tula si anak kapino parmula doto itu tuwan na sida ma anak riris boru na sida petero tungan muna may saur lo matua Matutu. asa durhagu ka tugu lupu tengkeng mah musor matua peri kiri on anak patugu ni pahoppu saha solu saha matu botian nunga sahabet majalo pasu-pasu parbugason na kotaon saha mahita martodong tuli na maturing ganda tuak karuton saha mahita di pasu-pasu Tuhan oras majalah kami oras majalah Alana pernikahan ni buruk kumado helaku dihamu pejaitan dang na 1 tahun 2 tahun be kamu nah utada nggak sampai 10 tahun kamu mardongan di nama mardongan ni kamu burjuku dianggap kamu udah tutunguna jadi tiap tahun dah kamu rotu Lampung mendapat kami mau tahu beruan jadi sialan ini mulai mas selerio kamu ngamar rumah tangga bedo nunggu tuh amang nabur juram sampai 10 tahun hok do holong ni rohamu nai tu boruko di suaksoni manang boruku holo boruku na manari honau sampai 5 tahun dung mati bapak pos dor aku di boru dang namuba roham selama 10 tahun kamu ado ngado si Panjaitan oh lo natulang posuruan natulang ingaton na datong na uli na dinggani ringgan nama kamu nama si jual jualan naroda song lima nama rumah tangga ni nang iko perlu do kotor kemauan yang matani ba unang saya nyalo malah nama ramatau dia mama bain asa unang juruhana ilo si dulu nang inang kan bos maroh aku inang saya hatok mahamu di sini jatuh unang hatok dari ramangga Panjaitan oras mak nang ini
ruatehlah nung masalah serohan namin di bala partikianon di parsohotom monon seliling na pardongan muna kubigihami sang ado-adong kiragud diba nabuhado narohado alay songon hatak kunaro ido mangalap betul-betul lo cinta mengenai setia jelas sejati amakilah ngetad doh beberukon malongo ko mangadso dah itu dah songon hatan ini paditan nakaning dina mga jalo pasu-pasu parduga suka guha humalas roh kon dina nakaning dina masih guha kamu dilas roh marihite holong ko itu dah karena cita itu buta hanya pernikahanlah mata untuk melihatnya mulai dok mata untuk melihatnya duk sohok mahamu tutu dung menikah mahamu gawe tarboto ma asli na musay tiyak kahalubian hahurang amuna alay ipe baru dokto hila ikuboy doha musaling menerima segala kekurangan dohot aka kelebihan ni baru kon kelebihan muri kekurangan mo namay siala ni masya jujua kamu dah baru dah dohot hila dah itu gawe mahamu so no pasata man lusun na turtuban anak mahamu tua baru toka nama itu dah huto hami do pangartom mo na sakutan namin dan nabuhi berengan namin hamu ganong tokin ganong pare siala ni posrohan namin iko barita na uli barita na rin gado di para rumah tangga muna natari partuhami so tungarong barita niya lugo mo si bigyon namin mula tungarong ka masalah di rumah tangga muna so tung mga lualo ho baru tuaw ikon tumarga habuli milo pawahonom mo dahito dah so tung mga lualo ng aktuisi iko prajul doha muna dua mencari jalan keluar mula rong aka na mek na belga dalam rumah tangga ala na rumah tangga dangarong natamat so nari di parsohotom mo naon Oma dihamu awal kebahagiaan sekaligus doon awal menghadapi tantangan buhadahu menghadapi berbagai macam tantangan itu posroh aku mulu umur arak matoras bihamu sotung di cahaya halak ko itu dah kutat dadaho boru deraja sotung iluk halak tada sumara menna awal jibu hurang marama jurakon no kami tangsau itu dah posroh aku itu isongon nipe hatanami buru dokto hila asa dohonok kumasongon hatanis dua asa bitang gona rumiris tubun na sorop para sinod tanggu bulat dula dihelakku doh di boruku tuarnya mengituan tubuh muna maan ariris boru muna petorop dongan muna isarul lama dua asa sigiring-giring gosta takas ma boruku loh helakku mengiring-iring mga bingabing takas ma dohot maropau pa sa sulu sa matuwatian hupasata maulos bokelarot to boru sa mahamuhora sa mahugabian bayan hasa nama Somaho diha paso hotmaho diha tua salario majar pasu-pasu siang tuh hari digarajai borhat maho boru borhat maho boru rapon helaki tubuh tubuh asikaru tubuh antara aku tubuh baru rasakan jalan mantua di jalan nanti jalan itu gabe maho boru gabe maho boru rapon helaki borhat maho boru borhat maho boru rapon tangiaki Burju-burju mahamu
Marhubas mama dano pakai mamang dah. Do tumar ka pajitan. Kau berjuru hamu mamang dah. Dagamu ya ada komendarai natulang asa songon nasuman bereon. Iro. Binasa itu hari tung sobat Congratulations, selamat menempuh hidup baru. Jadilah keluarga Kristen yang menjadi panutan. Cepat-cepat dapat ngomongan baranak Sabtu 4 boru Sabtu. Matu tuh. Dusro hatta. Buah ulos na martohonan ini dulu citurota manang ulos solong ma unang maus hetizang anak kota do permeta. Buah do dusro hatta. Ulos solong ma laju ma. Bah, ulos na martohonan ini ma.